Sa tiko na tikotiko vakaturaga e Cakaunitabua. Nodra lai tikotiko na gone turaga na Tui Bua. E tiko na turaga na marama ena nodatou tikotiko vakaturaga kei Coboi. Taumada au via vakaraitaka na noqu vakavinavinaka ni rawa ni da mai sota ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinaka tale ga ni ratou tiko na tabana ni wai, na ratou manidia levu, vaka tale ga kina na turaga e qarava tiko na kena sagai me vakadrodroi na wai savasava ena taudaku ni noda koro vavalagi. Na vakatokai tu na vosa vapalagi na rural water schemes. Au vakavinavinaka sara vakalevu niu mai tiko rawa ena yakavi ni siga nikua. Dua na usutu ni tabana au veiqaravi tiko kina. Au vakatokai tu na vosa vavalagi na tabacakacaka au kacivi kina meu veiqaravi kina, Ministry of Infrastructure and Meteorological Services, Lands and Mineral Resources. Infrastructure e umani vata kina na veiqaravi ni wai, na livaliva vata kei na gaunisala. Na Meteorological Services, na kena laurai na draki, vata kei na qele ni matanitu, vata kei na iyaubula. A dua na ka talei me da dau raica ni tavoci na wai. Wai e dua na ka bibi na noda bula. Au vakavinavinaka tale ga vei kemuni kece ena veikidavaki vakavanua. Sa mai dua na yaqona sa mai sivuti tiko na ilakolako ena lakolako vakamatanitu ena yakavi ni siga nikua, sa ka levu tiko kina na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na yalo ni veivakaturagataki, vinaka vakalevu na yalo ni veiciqomi, vinaka vakalevu na rawa ni da rawa ni mai sota tiko ena yakavi ni siga nikua. Kemuni na turaga kei na marama, e dua na ka bibi na wai savasava. E vica na ka e dau bibi na noda bula na tabusaka ni tamata. Dua na cagi da ceguva. Na cagi da ceguva e rawa ni vakavure bula vei keda, ke cala tale ga na cagi da gunuva, e rawa ni kauta mai vei keda na mate. So na vanua e usuusu mai kina mai Laqere, sa levu sa ceguva tiko na glue. Sa tiko ga na ka dodonu me ra ceguva, sa ra ceguva na glue, sa vakavu leqa tiko vei ira. Ia e dua tale ga na ka ka bibi qo vei keda, na wai vata kei na wai savasava. Wai savasava. Na wai savasava e sega wale ga ni bibi ena kena vakayagataki na veiqaravi e vale, e bibi tale ga ena kena valuti na mate dewa. Gona sa da kila tiko na gauna qo sa dau tukuni tu na LTDDS, e? LTDD. Na leptospirosis, na taifote, na typhoid, na dengue, na mate ni namu, vata kei na diarrhea. E levu na mate qo era vakavuna tiko ke tiko vei keda na wai duka, na wai da gunuva tiko se tiko voli na noda yasa ni vale, na wai e sega soti ni savasava, e rawa ni vakavu mate ki vei keda. Qo ena vuna e dua na sasaga bibi tiko kina na matanitu, sasaga vakaukauwa na matanitu ena nona igu taucoko me yacovi keda na veitikotiko kece sara e Viti na wai savasava. Da gunuva na wai savasava. Qo e wili kina o ira na tiko mai na koro lelevu, vata keimami na tiko voli mai Suva, mai Labasa, ka ni sega ni guilecavi tale ga na tiko na taudaku ni koro lelevu. E vaka na nodatou tikotiko e tou mai tiko kina ena yakavi ni siga nikua. Ni da rai lesu, eda na raica ni so na veisau lelevu e mai vakayacora na nomuni matanitu me rawa ni yacovi kina na sasaga levu oqo, me rawa ni yacovi keda kece na wai savasava vata kei na wai vinaka. Matai, nanuma tiko na yabaki 2013 a mai davo kina e dua na noda lawa yavutu vou, kei na vosa vakapalagi na Constitution ni 2013. 2013 mai davo kina na noda Constitution se na noda yavutu levu. Ka okati sara tiko ga ena loma ni yavutu ya e dua na dodonu ni tamata tabusaka yani yadua e Viti me dodonu me gunuva o koya na wai vinaka vata kei na wai savasava. E biuta sara ga na bolebole ki na matanitu me saga na nona igu taucoko me drodrovi keda kece mai na wai vinaka vata kei na wai savasava. Kena ibalebale ni sa nona itavi na matanitu me raica ka me cakacakataka na noda semati o keda kece na lewe ni vanua e Viti me drodrovi keda mai na wai vinaka vata kei na wai savasava. Sa qai mai tiko na ituvatuva ni matanitu, tuvatuva rabailevu, kei na vosa vakapalagi na National Development Plan. Na tuvatuva yabaki 5 kei na tuvatuva yabaki 20, ena kena taketetaki me yacovi keda kece mai na wai vinaka vata kei na wai savasava. E dua na ka sa bolebole levu tu ni matanitu ena gauna oqo. Ka na neitou takete tiko ni matanitu me da qai yacova na yabaki 20, 30. A vo ga oqo e walu na yabaki. Na loma ni walu na yabaki oqo me sa rai ni yaco mai na waisavasava vei keda kece. Keda kece na lewe i Viti, kakua tale ni dua e vo. Baleta ni wai e vurevure ni bula vei keda. E tukuni vei au ni mai basika na project oqo, na project ni nodatou wai, nodatou tikotiko vakaturaga, ena kena sa mai maca na iso ni wai ka dau mai, ko ni dau vagataka tiko beka e liu. Rawa ni a sa mai maca na vaso ni wai ya. Ia, na cakacaka me dolavi nikua ena nodatou tikotiko e vagunuva tiko e rauta ni 22 na vuvale, ka rauta ni 110 na lewe ni vanua. E rauta ni 74,000 na dola na isau vakailavo ni cakacaka sa mai vakayacori ena nodatou tikotiko. 74,000 dollars. Au vakavinavinaka tale ga niu raici iratou tiko na timi eratou veiqaravi tiko qo, na timi ga keitou a sota mai Naivaka. A oti beka na veiqaravi mai Naivaka, sa ratou mai qarava beka qo. Na oti qo kila ratou na lako tale beka i Nasau, e? Nasau beka ni vakasiga. Ia vakavinavinaka ni sa biuta na 74,000 na dola e biuta na matanitu qo. E raica tu na matanitu ni dua na uma ilavo e biu tu ena vuku ni bula tabasaka ni tamata. Ta qo na bibi ni wai ki vei keda. Na ilavo qo e wili kina e dua na iso ni wai vou se na dam, kei na kena sa mai vakadeberi e dua na taqi ni wai ka rawa ni tawana e rauta ni 10,000 na lita, 10,000 litres na wai. Cakacaka qo e oka tale ga kina na kena vakadavori na tolo ni paipo, kei na kena coba e 10 na paipo ni wai ena loma ni noda koro. Au gadreva tale ga na gauna oqo meu taura na gauna oqo meu, gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki kemuni taucoko. Keda taucoko eda vakaitavitaki keda ena cakacaka levu e sa mai vakavotukanataki nikua. E tukuni vei au ni rauta ni rua na vula na kena qaravi tiko mai na cakacaka oqo. Vakavinavinaka vei iratou neitou vakalesilesi mai na tabana ni wai, Water Authority. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni na lewe ni koro. Kila ni tiko tale ga na itavi, ni solia nomuni gauna, ni solia na kemuni, ni solia na veika eso me rawa ni vukei iratou tiko na vakalesilesi ena itavi bibi eratou qarava ena kena sagai me yaco mai na wai ki na noda loma ni koro. E vica ga na ka au na via vakadreta vei keda na yakavi ni siga nikua. Au gadreva meu vakananumi keda tiko ena noda itavi na lewe ni koro kei na komiti ni wai ena kena qaravi na nodatou project me rawa ni drodro vinaka na wai ki na veivale yadudua. E dua na komiti bibi na noda komiti ni wai. Komiti bibi. Ena loma ni vica na, au tiko mai na bose ni yasana mai Lomaiviti. Loma beka ni vica na macawa sa oti. Rua se tolu na macawa sa oti, e? E vakaraitaki mai kina so na vanua na wai sa duka tiko ga. Sa duka tiko ga. Dua tale na vanua oqo mai Serua, na yaca ni koro oqo o Korovou. Korovou, Korovou. Korovou, sivi ga o Galo e liu. Toka, neitou wai sa duka tiko ga. Sa qai laurai na cava e vakavuna tiko na duka ni wai, na vanua era dau maroroi tu me vakaso ni wai, gauna oqo sa ra vakatara na teitei me sa caka i cake. Se sa takoso kina na gaunisala. Ni gauna ga e yaco kina na ka ya, na wai ena duka ga. Na ka au na via vakaraitaka tiko vei keda ni sa tiko rawa na wai, sa qai tiko na noda itavi. Tiko na itavi bibi ni komiti ni wai. Me ratou dau raica na vanua e lako tiko mai kina na wai, ka maroroi tale ga. Maroroi na ivakaso, se na vanua e vurevure tiko ni wai. Kei na kaikai vapalagi na water catchment area. Na vanua e vasoqoni mai kina na wai. Na wai, na gauna iko sa musuka vakasivia na vunikau, ena yali na wai. Basika tiko so na vanua e Viti qo, na vanua e dau levu kina na wai, na gauna ga e lauta kina na vunikau, se yavalati vakalevu na veikau, e yali na wai. E maca na wai. Ka sa tiko kina na noda itavi bibi vei keda na lewe ni vanua me da maroroya na vanua e lako tiko mai kina na wai. Kena ikarua na itavi bibi ni nodratou veiqaravi na komiti ni wai. Au sa nuitaka ke sa tiko na komiti ni wai ena nodatou loma ni tikotiko me na tokoni. Me na tokoni na komiti ni wai. Nikua, Na wai qo sa mai solia na Water Authority ki na itikotiko. Sa sega ni nona. Na 74,000 na dola sa vakayagataki qo, e sa mai soli. Sa na qai nodatou itavi na komiti ni wai vata kei na itikotiko me maroroya, me monataka, me rawa ni balavu na kena vivi. Balavu na kena vivi. Tiko kina na noda itavi na lewe ni vanua, lewe ni tikotiko, me da solia na noda veitokoni ki na komiti ni wai. Na itavi kece eratou qarava. Au sa vakamasuti keda na lewe ni nodatou tikotiko, da tokoni iratou. Na sa digitaki me ratou komiti ni wai, ka me ratou vukei ena veika eratou gadreva. So na gauna eratou na nanuma beka me sa dua na kumuni lavo, sa leqa tiko beka so na paipo, me lai vakavinakataki. Au sa nuitaka ni na tiko na noda veitokoni. Veitokoni vei iratou me rawa ni ratou vakayacora vakavinaka na nodrau itavi. Vakabibi tale ga na kena lai samaki na iso ni wai. So na gauna dau leqa ga na wai, baleta ga ni sega ni samaki mai na vanua e lako tiko mai kina na wai. Sa tu kina na noda itavi na lewe ni vanua. Au vakabauta ni ratou sa mai veivakararamataki na tabana ni wai ena nomudou itavi na komiti, ka sa tiko na vakanuinui ni dou na qarava na itavi dou sa digitaki kina. Meu tinia na noqu vosa nikua, au gadreva meu vakananumi keda me da vakayagataka vakavuku na wai ka me kakua ni vakasabusabutaki. Kakua ni vakasabusabutaki. Me da na gauna ga e sa na leqa kina, eda na qai mai rarawa tale tu yani kina. Ena vica na vosa oqo, sega ni mai vosa sara vakabalavu, kemuni na turaga kei na marama, sa ka marautaki, ka dokai vei au ena yakavi ni siga nikua, me mo dolava na Coboi Settlement Rural Water Project. Vinaka saka vakalevu.